Ndabaramukije mwebwe mwese musanzwe mukurikirana bino biganiro bisanzwe bicishwa kuri runo rubuga rwitwa Ntambura Idahita TV. Amagara meza, kuroranirwa, kugubwa neza no kumererwa neza mu byanyu no mu banyu aho muherereye nivyo ndabipfurije. Muteramanye na jewe Janvier Manirambona, nkaba ari jewe nkunze kubashikiriza kino kiganiro, tukaba tugomba tuganire mu kiganiro yaga muganga cuno musi nkuko dusanzwe tugicisha kuri runo rubuga rwitwa Ntambura Idahita TV, hamwe n'ibindi biganiro bitari bike bihurikiye mu mugwi w'ibiganiro vy'iyobokamana, ikiganiro igitondo gishasha, umutsima w'ubugingo, canke hamwe n'utuntu n'utundi. Ikiganiro yaga muganga cuno musi rero nagomba ngo tuganire ku bintu 10 novuga ngo tungurusumu idufasha. Tungurusumu ibyo bita ngo ni laye mu ntuze mu gifaransa, aye mu gifaransa. Ibintu 10 tungurusumu idufasha mu mubiri. Ibintu 10 no kuvuga bigize akamaro ka tungurusumu mu mubiri wacu. Mu kiganiro c'ubuheruka twari twaganiriye ku bitari bike, aho twavuganye ku bintu 9 bishobora gufasha umuntu kugira ngo bimubashishe kubungabunga amafyigo yiwe ntasinzikare. Nizera ko mwabonye ibitari bike twavuganye muri kijya kiganiro c'ubuheruka yaga muganga twabashikirije. Uno musi rero mu kiganiro yaga muganga cuno musi tugomba kubaganirira cyangwa se kubayagira ibintu 10 tungurusumu itufasha itumarira. Ibi bintu ni nkenerwa cyane kuko izo ni inyigisho ntungamagara zitumbereye kudufasha gushishikara kubaho neza, kugira amagara meza, kugira ngo umuntu azitire ataronerwa, bya bindi bavuga mu gifaransa ngo mieux vaut prévenir que guérir. Byiza umuntu yo kwikingira ataragwara, atarinze kugwara. Ntitwobankuraje tubabwira ngo tubateye intege ngo mwijukire kunwa iyi miti mubona ngaha, kuko kumburingira ngo hari abo hava bibadati none kubera iki mutatubwira cyane cyane aho ngo mushimikire kuri iyo miti mudandaza. Iyi miti ikenerwa iyo umuntu yageze kuri stade yo kugwara, kandi imvo zitandukanye zishobora gushika ku rugero kuko umuntu hagera igihe agwara ni nyinshi. Izo sito twipfuriza umuntu asanzwe ariko arakurikirana kino kiganiro, ariko umuntu wese ariko arakurikirana kino kiganiro tumwipfuriza yuko yoharanira kwikingira, yoharanira kumenya ibyo mufasha kubungabunga amagara yiwe kugira ngo bikundagira amagara meza, ntahave asinzikazwa n'indwara. Muri bino bintu 10 rero tugomba kuvuga ngaha itungurusumu itumariye. Ikintu cya mbere twoherako ni icuko tungurusumu isanzwe ari umuti udasanzwe, aho uwo muti twokwita ngo ni tungurusumu, aho bibonekana ko ubushakashatsi butandukanye bwerekana yuko tungurusumu irimwo ibintu byinshi byankenerwa bifasha kugwanya ingwara canke ubwandu, ama infection yo mu bwoko hafi nka bwose, mu migwi itandukanye izana namwo ingwara. Tuvuze gutyo rero tugomba kuvuga yuko tungurusumu ari umuti urimwo amapropriete afasha kugwanya ibyo twakwita ngo na microbe. Ni ukuvuga tungurusumu ifatwa nka antimicrobien kandi igafatwa nka anti-inflammatoire ko muri mu gifaransa, mu nyemere ndabivuye gutyoyi. Kandi tungurusumu hari naho bivanye ngo nabijya biri ndani muri tungurusumu bigize tungurusumu ngo irafatwa nka antibacterien. Murazi ko mbura abize bya laboratoire cyangwa se ivyigwa by'ikiganga, murazi yuko hari imigwi myinshi, novuga amafamiye, imigwi myinshi ihurikiyemwo imigera umuntu ashobora kugwara ku buryo bashobora kuvuga bati uyu muntu agwaye ingwara yo mu bwoko bw'amavirusi, canke agwaye ingwara yo mu bwoko bw'amaparasite, agwaye ingwara yo mu bwoko bw'ibi bw'amabakteri, ibintu nyene nk'ivyo. Rero ngo ntuze tungurusumu ngo ni umuti udasanzwe, ahubwo abantu bari bakwiye kwihereza bagafungura mu buzima bwabo bwa misi yose, kubera yuko iyo isanzwe ifise muri yo ibituma iba antimicrobien, igwanya ama microbe menshi
kandi igwanya amabakteri, ikagwanya ibi by'ama-inflammation, ikagwanya ngo n'amavirisi, kandi ikagwanya n'ibi bindi bitandukanye kumbure novuga ngo vyandukira bituma umubiri wacu wandukirwa n'imyanda iyi canke iriya. Kubw'iyo mpamvu rero kw'iyo tungurusumu muri yo isanzwe ifise ibintu bituma umubiri woroherwa kugwanya amamikrobe, amabakteri, amavirisi, ama-inflammation. Ibi bintu vy'ama-inflammation navyo nyene kumbure ngira ngo nitegisiguye cane, ariko igihe cose haba habayeho infection, inflammation ni kimwe mu bimenyetso vyerekana yuko hariho infection quelque part mu mubiri, ibintu nyene nk'ivyo. Kubw'iyo mpamvu rero birakenewe cane gose ko umuntu agira afungura tungurusumu kugira ngo imufashe kugira kugwanya iyo migera yose tubonye y'amavirisi, y'amabakteri, y'amamikrobe n'ibindi byose kumbure bishobora kugira bishobora kugwanya umubiri. Kandi ikindi naco ntuzeye iyi tungurusumu irafasha cane mu kugwanya ibiya bijanye n'ibicurane, ibijanye no kumva mu muhogo utameze neza, ibijanye n'amangine de poitrine. Ivyo vyose umuntu ajya tungurusumu umubiri, tungurusumu irafasha umubiri kugwanya ivyo vyose. Ico ni ikintu ca mbere rero gihambaye tubonye tungurusumu ifasha mu mubiri. Tungurusumu irakora mu mubiri wacu nk'umuti ugwanya ama-infection, ingwara z'ubwandu, hamwe n'amavirisi, hamwe n'amamikrobe atandukanye, amabakteri, amamikrobe, amavirisi n'ingwara zikomoka kuri iyo migera yose y'uburyo butandukanye. Ico ni ca mbere. Murumva yuko tungurusumu ari ikintu kidasanzwe umuntu yarakwiye kwitwararika agafungura uhereye none. Wewe ukurikiranye kino kiganiro ukwiye kuza witwararika gufungura tungurusumu muri zirya mfungurwa zawe, ugatereramwo utuntu tungahe twa tungurusumu ugahekenya, birafise akamaro. Ikintu ca kabiri dutumbereye kubabwira muri bino bintu 10 tungurusumu ifasha umubiri wacu, ni icuko tungurusumu ngo ifasha gukingira umubiri wacu, iratuma uruhu rwacu rumera neza, rugira amagara meza. Murazi yuko hariho ingwara tuvuga ngo ni ama-affection dermatologique canke n'ama-pathologie dermatologique, ni ingwara zo kurukoba. Izo ngwara zo kurukoba rero iyo umuntu afungura tungurusumu akabigira umugenzo kamenyere mu buzima bwiwe bwa misi yose, biga tungurusumu ngo irafasha kugira gukingira ntuzeye umubiri wacu kugira ngo tugire uruhu rufise amagara meza. Hanyuma kandi bivugwa yuko tungurusumu muri iyo ntumbero nyene isanzwe ifasha mu kugwanya cyangwa se no mu kuvura kuba yamaze kugwara, kutaragwara ifasha kugwanya, kuba amaze kugwara nawe ifasha kuvura zijya ngwara zo kurukoba. Hari ivyo bitanga ama psoriasis, hari izo bita ama acne, hari ingwara zitandukanye zo kurukoba, maherehere. Urabona ya maherehere kumbure tumenyereye kubona umengo bikarira cyane abantu bigeme n'abamama kubera kumbure bisiga ibinabiriya bitandukanye, ugasanga harabayeho na allergie yo kurukoba kumbure ivuye muri ya ma produits chimiques bijya bintu bisiga by'amavuta bitandukanye. Ariko mugabo kandi ibi ni ibintu bishobora gufata n'uwari we wese, naho yoba n'umugabo, naho yoba n'umuhungu, umusore, umukobwa, umumama, ibintu nyene nk'ivyo. Izo ngwara rero z'amaherehere, izo ngwara zo kurukoba, iyo umuntu afungura tungurusumu iramufasha gukingira uruhu rwiwe. Ako n'akamaro ka kabiri, canke se ico ni ikintu ca kabiri tungurusumu ifasha mu mubiri wacu. Ikintu ca gatatu rero dutumbereye kubabwira muri kino kiganiro yaga muganga cacu cuno munsi, aho turiko turababwira ibintu 10 tungurusumu idufasha mu mubiri wacu kugira ngo dushishikare kugira amagara meza. Ikintu ca gatatu ni icuko tungurusumu isanzwe ifasha mu bijanye na digestion. Digestion ni ibi bijanye n'ingene ihoka ry'ibifungurwa rigenda, ivyo umuntu yariye
bihoka neza bikamugwa neza novuga ngo bikamutemba neza nkuko bavuga ngo bibatembe neza. Rero murazi ko hari igihe umuntu afungura ibyo afunguye akumva inda yuzuye, akumva imisonga indi gapompa, kandi kumbura ugasanga wanashaka si inzoka, si kubera ko kumbura agwaye inzoka. Rero tungurusumu irafasha cyane mu bijyanye no kugira ngo habeho ihoka ry'ibifungurwa, kubera yuko iyi tungurusumu ngo isanzwe ifite ibyo bita ngo ni amaside phenolique. Izo aside rero phenolique ngo zirafasha kunetwaya no gutunganya neza icyo bita ngo ni systeme digestif, ibihimba by'ihoka, ibihimba byose bifasha kugira ngo ifungurwa umuntu yariye zihoke neza. Iyi tungurusumu rero murumva ko ifite ibyo bita ngo ni acide phenolique. Ayo acide phenolique rero arafasha kunetwaya no kwepura cyangwa kurendre pure le système digestif, ibihimba by'ihoka nabyo kumbure nibuka ko no muri primaire twabyize mu Kirundi, uhereye mu kanwa ukamanuka mu mushishito, mu rura, mu nsogi, mu mara canke ibintu nyene nk'ivyo gushika hariya bisohokana, novuga ngo nyene hariya ayi. Rero tungurusumu irafasha cyane kugira ngo umuntu agire digestion nziza. Birumvikana yuko ivyo wafunguye ubwo urashiramo agatungurusumu ntugire vyinshi, kuko n'ubundi ugiye byishira byene byo kugwaza mu nda. Ntibibaze ko uriye tungurusumu nyinshi gose ari wocu ubwa neza cyane, oyaye uhavugwa nako umuntu akubera ko wariye byinshi, ariko mugabo ukwiye kuzurashiramwo agatungurusumu tubiri tungahe mu byo ufungura, ukayitegurana mugabo ku rwego novuga ngo ruciriritse, si kuko murazi ko bavuga mu Gifaransa ngo tout excès est mauvais. Ikintu cyose iyo kimaze kuba indenza rugero, kimaze kurenga urugero, ni kuvuga yuko ico gintu gishobora guca kigirira gitera ingorane. Bavuga kandi yuko tungurusumu ifise ibyo bita ngo na ma-inuline. Ayo ma-inuline nayo arafasha mu bijanye no kugira ngo umuntu ashishikare kugira kugubwa neza. Kijya kintu cyo kumva umengo umuntu afise inconfort digestif, akumva umengo ntaguwe neza, umuntu umengo ntameze neza, akumva umengo yumva umengo ibyo mu nda biguma bigoyagereka, akumva nyine ntaguwe neza, akumva yuko nyine ari jeune mu nda. Muri ico gihe rero ayo ma-inuline ariyo ntuze prebiotique iri muri ntuzeye muri tungurusumu, ifadikanije n'ibyo bita ngo na fructosane. Iyo fructosane nayo ntuzeye ni fibre, ibintu by'amafibre biragira ngo birorosha rero umuntu ibyo yafunguye. Iyo inconfort yari guhava yumva, akumva ko umengo ntaguwe neza, yumva ko umengo nyene mu nda udusonga iki biruzuye birapomfye, ibyo bikagira bigahagarara. Kandi ngo si ivyo gusa, ivyo bintu nyene wumva ayo ma-inuline n'iyo fructosane biri muri tungurusumu ngo birafasha kurestora icyo bita ngo ni flore intestinale. Flore intestinale novuga ngo ni ingene abasirikare bajeje kugwanira umubiri mu bihimba byo mu nda basanzwe bakora, kugira ngo ntihabeho novuga ngo maladie intestinale canke se za ngwara zo mu mara, aho zo umuntu avuga ngo agwaye ingwara zo mu mara canke se agwaye amara, agwaye insogi. Urumva rero ingene iyo flore intestinale, ingene izo bacterie canke se ibyo bintu ingene Imana yabirimye kugira ngo umubiri wigwanire, ivyo bintu biri muri tungurusumu ngo biratuma abo basirikare niko novuga bagwanira kumbure amara canke se insogi zacu bakora ku rugero rwiza. Murumva yuko rero tungurusumu igira ifasha. Ikindi naco kivugwa kuri tungurusumu muri bijanye nyene na digestion canke se bijanye n'ihoka ry'ibifungurwa, bivugwa yuko tungurusumu nayo ngo ari umuti udasanzwe igihe habaye ico twita mu Gifaransa ngo ni intoxication alimentaire. Intoxication alimentaire n'igihe umuntu nyene yaringa zikamugwa nabi, kumbura akagwara mu nda kubera yuko nyene byamuguye nabi. Urazi ko ashobora kugwara agacibwamo akagira diare kuvyo yariye kumbure birimo imicafu bimeze nabi, bitamuguye neza, byatunganijwe nabi, byatetswe nabi,
bitahiye canke se bitari bitunganijwe, bitari bigiriwe isuku. Muri ico gihe rero iyo intoxication alimentaire, iyi tungurusumu ngo niyo usanzwe uhora uyifungura, rero irafasha kugira kugwanya iyo intoxication alimentaire, cyane cyane ngo biba byatewe n'ibyo bita ngo na salmonellose. Ivyo navyo nyine muga ntavyo duhava tujamwo cyane kubera murazi ntawo bivamwo ivy'ikiganga n'ivy'amagara y'abantu byacu byose biragize ntibiragutse, ntawo biheza. Tutere tubandanya ku ca kane, tungurusumu ifasha mu mubiri wacu. Ica kane ngaha ni icuko ngo burya tungurusumu gushobora gufasha umuntu ngo kugumana akarinye. Babandi ni cane cane abigeme, abahungu si cane gose, mugabo abigeme bari mu bantu baba bipfuza ko yogumana akarinye, yogumana munda hanywa, novuga ngo hanywabutse canke se munda hatoya nyene, yoguma nyene atogira ikida kinini yagutyaye, byenda bagara mbere ngo bonne gouvernance sinzi ibintu nyene nk'ibyo. Rero ngo mbega tungurusumu idufasha gute kugumana akarinye, kugumana agataye keza, kugumana munda heza? Ngo ni kubera yuko tungurusumu irafise muri yo amaproteine, iri riche en proteine kandi iri riche mu bijanye n'ivyo twita ngo ni amaglycide. Rero nubwo ifise amaproteine menshi n'amaglycide menshi, ariko ngo mugabo ifise amalipide menshi. Kubw'iyo mpamvu rero ntuzeye tungurusumu iraheza igafasha cane gose gutuma umuntu atagira ikida kininiya, ataginda inda idasesa. Ari bivuga yuko tungurusumu irafasha gustimira metabolisme, ingene nyene iyo systeme digestive, ingene indya zihoka, ingene ibifungurwa wariye bihinduka bikamera uko bikagenda gutya kugeza igihe bisohoka mu mubiri bibice mu mwanda mukuru. Ibi ni navyo kumbura umubiri ukagira hano ukavyikorako. Hanyuma kandi ngo tungurusumu irafasha no kugira ngo no guturira cyangwa se kugabanya ibijanye n'iki n'amakalori, kandi ayo makalori nayo ni nayo avamo kumbure novuga ngo amareserve, akavamwo n'ivyo tuvuga ngo n'ibinure byo munda aho umuntu atavyibuha. Rero ngo irafasha kubrira cane amakalori kandi igafasha kwerimina, igafasha gusohora byihuse kandi mu buryo bworoshe ibintu byose novuga ngo bimeze nkaho mengo ni ibintu ndenzarugero, ibirenze iby'umubiri ukeneye byari gutuma umuntu avyibuha cane akagira ibinure byinshi mu nda. Rero ayo ma excès yose yari guhava atuma umuntu agira ibinure byinshi mu nda. Iyo umuntu afungura tungurusumu ku rugero ruhagije, iyo tungurusumu iramufasha guturira ivyo byose vyovuyemo ivyo binure, ikamufasha kandi kwerimina ibyari guhaba bigirane bituma umuntu agira ibinure byinshi mu mubiri. Ivyo navyo ngo bica bisohoka biciye novuga ngo mu mukoyo. Ikindi naco kandi ngo burya tungurusumu mu kugira ngo ifashe umuntu kutavyibuha cane, birafise ingene irungika novuga ngo ubutumwa, imenyesha ubwonko ko umuntu ahaze kandi mu by'ukuri atariye ngo ahage. Byumvikana yuko naho wariye dukeya hanyuma mugabo hakaba harimo tungurusumu, ngo ubwonko kuko murazi ko byose bikorerwa mu bwonko, kumbure niko navuga ibijanye n'ingene umubiri ukomandwa, urongorwa, ubwigwa ibi n'ibi uhabwa amategeko y'ivyo ukwiye gukora. Rero tungurusumu ngo irafise ingene irungika des signaux de satiété. Iyo rero izo signaux zo kumva ko kumenga umuntu ari hasazi, umuntu arahaze, zituma mu bwonko hataguma haza message isaba umuntu kurya, ireklama imfungurwa. Kubera iki? Ubwonko ni nkaho umubiri habubwiye ngo nta nzara ihari. Urumva rero ubwonko bubwiye ko mu mubiri atanzara ihari, kubera yatungurusumu wumva ifise ubwo bushobozi bwo kubigira gutyoya, bica bituma umuntu ataguma yumva ko umenga arashonje, akumva ntashaka gufungura. Bityo murumva yuko bica bigirane, bica bimufasha kutagirane, kutarya byinshi, kutarya kenshi, bigaca bituma rero umuntu atagirane, atama akanuye maremare kundya, akaba yobona indya mugabo ntabyiteho,
ntafungure kubera ko yumva umenga arahaze, kubera iki mu bwonko bwiwe haratekanye, habwiwe yuko ibintu bimeze neza, kumbe ni ya tungurusumu yabimufashije. Murumva yuko rero ku bantu bakeneye akarinye, abantu bakeneye taille française, murumva yuko ntuze tungurusumu yobafasha kugira umubiri novuga ngo umeze neza, uri ku rugero mwipfuza, hamwe wobigira iminsi yose mu buzima bwawe bwa minsi yose, ukaza ufungura tungurusumu. Tubandanye ku kintu ca gatanu, amazi yazindutse ageze ku bintu byawe dusanga tuvuze cyane umwanya muremure, kumbure uko nta magwara ahogwa. Ica gatanu rero naco kivuga yuko kimwe mu bintu tungurusumu idufasha kugwanya ingwara y'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso, ico twita ngo ni hypertension arterielle mu gifaransa. Muri ico gihe bivuga yuko rero tungurusumu ifise ivyo bita ngo ni ama adenosine. Izo adenosine rero ziri mu ntuze ziri muri tungurusumu ngo zirafise ico bita ngo ni effet vasodilatateur. Vaso harimo ico twita ngo ni vaisseau nayo ni kuvuga ya mavene, ya mitsi itembereza amaraso mu mubiri wacu. Hama dilatateur canke dilate no kuvuga no kwagura. Rero murazi ko akenshi bimwe mu bintu bituma umuntu agwara ingwara y'umutima nuko hari indani mu mitsi, kuri iriya paroi y'indani, hari indani babona nka kurya kuntu novuga ngo umuringoti umeze, haba haje ibintu birihoma. Nibaza ko tutakubona mu mapwe akurikira, haraza ivyo twita ngo na cholesterol n'ibindi bikihoma ko bigatuma imitsi ikongana, ni kuvuga hakagabanuka aho amaraso aca. Hagabanutse rero, twarabisiguye mu kiganiro carenganye cavuga ibijanye na hypertension arterielle, aho twavuze ibintu bishobora gufasha umuntu kugwanya ingwara y'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso, twerekana yuko rero ivyo bintu biba vyatumye umutsi umera nk'ukongana ukaguka, bambe ukareka kwaguka ukamera nk'uwegerana nk'upfungana, bituma ngo umubiri ukore umutima nako muntunge umutima ngo ukoresha inguvu nyinshi upompa amaraso kugira ngo yahate uyarungike iyo wateguza kuyarungika. Muri ico gihe rero umutima ugacukora igihe kirekire muri izo condition, muri ubwo buzima ugasanga rahagera igihe umutima uruha, ntubo gishobora gukora akazi kawo ujejwe kurungika amaraso mu mubiri. Kubera iki? Kubera yuko imitsi yarameze nk'iyiziba, umutima nawo wihata ngo urungike amaraso, ugasanga birawugoye. Muri ico gihe rero bavuga yuko tungurusumu irafise rero ivyo bita adenosine muri tungurusumu indani. Ivyo birafasha rero kwagura imitsi iba imeze nk'iyipfunganye. Byaguye imitsi imeze nk'iyipfunganye bituma umutima woroherwa kurungika amaraso neza mu mubiri. Iyo umutima worohewe naho urumva umuntu aba akigwaye ingwara y'umutima. Muri ico gihe rero bica bituma rero, kubera ko imitsi yagutse, bica bituma habaho circulation sanguine imeze neza, iri meilleure. Kubera iki? Amaraso acatembera neza mu mubiri. Bigenze gutyo rero urumva ko amaraso atembereye neza mu mubiri, bica bituma umuntu atagira hypertension arterielle. Icyo ni ikintu cya gatanu tungurusumu idufasha, ni icuko igirane ifasha kwagura mu mitsi yari imeze nk'iyazivye, ni ukuvuga bizibura imitsi, byagura imitsi yari imeze nk'iyikonganye, hanyuma bigaca vyoroheza umutima kurungika amaraso mu bihimba bitandukanye vy'umubiri, amaraso agatembera neza, umutima ukorohera, umuntu ntaba akigwaye ingwara ijanye na hypertension arterielle. Ica gatandatu tungurusumu idufasha, tungurusumu ngo iradufasha kugwanya cholesterol. Cholesterol ni ikinure novuga ngo kibi cihoma, kumbure novuga ngo ikigamana yanje, cihoma hariya muntu uzeye mu mitsi, ugasanga bitumye rero imitsi iziba. Ngaha rero bavuga yuko tungurusumu ingene bigenda mu kugwanya iyo cholesterol, ico kinure kibi gituma umuntu agwara kumbure ntuzeye ingwara z'umutima, ni ukubera yuko ngo tungurusumu muri yo hariyo ivyo bita ngo ni alicine. Iyo alicine rero iri muri tungurusumu irafasha kugabanya urugero rwa cholesterol mu maraso, irafasha kugabanya
urugero rwa bya binure niko novuga kumbure biba biri mu maraso byotuma umuntu agira ashishikara kugira kurwara no gusinzikara, akaba yogwara ingwara zibangamira umutima, zibangamira amagara yacu. None rero murumva yuko ikintu cya gatandatu tungurusumu idufasha kurwanya cholesterol, kandi cholesterol nayo nimbi ku magara y'umuntu. Muri ico gihe rero cholesterol yari mu maraso icigabanuka kubera yuko hariho ivyitwa alicine biri muri tungurusumu bica bifasha kurwanya iyo cholesterol. Nibaza ko twoza turagira gutyo kumbure ngira ngo tutabitevye ko cyane birumvikana. Ikintu gihambaye cyane ngaha ni ukumva mbega idufasha ibiki, nayo ingene umuntu yobicapacapa urumva ko naho yobigucapira ntiwova ngaho byumvise. Bisaba yuko umuntu kumbure bifatira umwanya uhagije akazarasoma bigatinda bikinjira. Nayo bundi ikintu gihambaye ni icuko umuntu yokumva akamaro bidufitiye akariko. Ico ni ca gatandatu. Icindwi naco kivugwa yuko tungurusumu ifasha gukingira ingwara zijanye n'iz'umutima hamwe n'itembera ry'amaraso mu mubiri. Mu bisanzwe anijo mu gifaransa bavuga ngo les maladies cardiovasculaires, ariko ivyo byose bikoranije mu ijambo ryo kuvuga ko ari ingwara z'umutima, kuko ni ingwara zifatiye kukungene imitsi, amaraso atembera mu mitsi n'ingene umutima utera. Umutima nawo ukuntu utera navyo nyene biravana n'ingene imitsi nayo izivye canke itazivye, izibuwe. Rero nuko muri ivyo rero bivuga yuko ibintu biri muri tungurusumu bifasha kugira kugabanya ivyo bitangwa na plaque d'atherosclerose asanzwe ari mu ntuzeye, asanzwe arimwo novuga ngo ya cholesterol twovuga. No kuvuga ko iyo tungurusumu ibiyigize biragabanya ya cholesterol twamaze kubivuga. Hanyuma rero muri ico gihe rero bigaca bituma rero imitsi yacu itaziba, umutima wacu ugatera worohewe. Ibyo twamaze kubibona. Muri ico gihe rero no kuvuga yuko indani mu mitsi haba hameze neza, novuga ngo nta bintu bigira biba byihomye kuri ya mitsi ngo bitume ya mitsi iziba. Muri ico gihe rero bica bibonekana yuko ya tungurusumu igira ikingira amanuzeye ya mitsi y'amavene y'amaveso atembereza novuga ngo amaraso mu mubiri. Gutyo rero bikaba bikingiye n'umutima kubera yuko nimba tungurusumu yorohereje umutima gukora neza, no kuvuga ibukingiye za ngorane zose zijanye na za ngwara zari guhava ziwubangamira iyaba tungurusumu itagize ikintu igirane ibifashijemo. Murumva yuko rero muri ico gihe tungurusumu ari nkenerwa cyane ko umuntu yogira yoyifungura, kubera ko n'ivyigwa bitandukanye bigenda vyerekana yuko mu vy'ukuri tungurusumu igize ifasha cyane mu gihe umuntu ayifunguye. Ibyo bintu by'ingwara zingene umutima utera n'ingene amaraso atembera mu mubiri ziragabanuka. Ikintu c'umunani, tungurusumu irafasha gukingira kanseri. Aha bivugwamwo yuko rero harimo ivyo bitangwa ni soufre, harimo amakompoze ari soufre ya alicine twamaze kubibona muri ivyo bice birenganye. Bivugwa yuko rero ntuzeye tungurusumu ica ifasha novuga ngo guhagarika ingene amaserire kansereze yigwiza. No kuvuga yuko urugero rw'ingene uduce ndemangingo twa kanseri tuvamo kanseri twigwiza biragabanuka. Tungurusumu irabihagarika, irabihungabanya kugira ngo utwo duce ntitugume twigwiza. Gutyo rero tungurusumu bigaca bituma tungurusumu ikingira umubiri wacu kugira ngo ntubangamirwe n'ivyo bintu bitera kanseri, canke se utwo duce, utwo duhimba turimwo kanseri, turimwo iyo migera itera kanseri. Muri ico gihe rero urumva yuko amakanseri mu mubiri agabanuka iyo umuntu afungura tungurusumu. Bagaca berekana neza yuko mbere ahanini nka kanseri ya estoma na kanseri yo mu mara, izo ngo ziri muri kanseri za mbere zibaho zishobora gukingwa na
tungurusumu iyo umuntu yabigize umugenzo kurya tungurusumu, kuko murumva yuko tungurusumu umuntu ayirya mu mfungurwa igaca muri estoma, igaca mu nsogi, mu mara, ibintu nyene nk'ivyo. Nimba rero ikinga kanseri, urumva yuko ntiyosimba ngo ije gutangura gukinga kanseri yo mu bwonko irenganye kanseri yo muri estoma, kandi igihe twayirya yashitse muri estoma ikabisya haba ikabirungika mu mara, mu maintestin. Urumva yuko nimba ariho kanseri za mbere zibaho tungurusumu ishobora kudukingira ni kanseri yo mu ya estoma na kanseri yo mu mara, hanyuma ibindi bikaza mu nyuma. Ico cari c'umunani duhava dusozera. Icenda naco berekana yuko tungurusumu burya ngo irakingira umuntu ingwara z'amanere. Kubera iki? Bavuga yuko tungurusumu ifasha kuronuvera novuga ngo nugusubiriza uduce novuga ngo ndemangingo two mu mara, two mu mubiri, dufasha mu bijanye mbere ngo no gukorana n'ubwonko, kuko ngaha mu gifaransa bavuga ngo la contribue à renouveler le microbiote intestinal, flore directement reliée au cerveau via le nerf vague. Bagomba kwerekana yuko tungurusumu ifasha novuga ngo gusubiriza uduce. Urabona kwa kuntu novuga ngo hagere igihe duce tugasaza, uduhimba tugasaza, novuga ngo iyo ibintu byashaje umuntu arabiramplasa akabisubiza n'ibindi bishoboye. Iyo ibintu bitagifise imbaraga, inguvu zikwiye, birasubirizwa n'ibindi bifise inguvu nshasha. Ukuvuga rero yuko tungurusumu ifasha ibihimba ikabisubiriza ibijanye n'ingene umubiri ukora, cyane cyane n'ingene bikorana n'ubwonko, ngo bibicishije muri byo bavuga ngo ni nerf vague. Hanyuma rero ngo bigaca bifasha guprevena, aidant à prévenir les maladies neurodégénératives. N'ano majambo rero muri kano gace ka k'icenda tubona yuko rero ntuzeye ngo tungurusumu ifasha mu bintu bijanye no gukinga indwara z'amanere, kubera yuko iyo umuntu ayifungura mu rugero rukwiye birafasha yuko vyokingira indwara z'amanere zokubayeko mu myaka izoza. Ariko mugabo kubera ko tungurusumu wumva ko ihonuvera, isubiriza uduhimba, uduce tuba twagiye turasaza, tuba tutagifise inguvu zo gukora, twabaye menase kubera ko umubiri uhura na vyinshi, ibiwubangamira ni vyinshi mu bidukikije. Ariko itungurusumu tugiye turayirya mu buzima bwacu bwa misi yose, irasubizaho utwo duce dutuma ubwonko n'umubiri bikorana neza, hanyuma bigakunda yuko dukingirwa kanseri. Ikintu c'icumi arico ca nyuma muri bino bintu 10 tweko turarabira hamwe ni icuko tungurusumu ubushakashatsi bumaze kwerekana yuko ngo ikingira umuntu ngo kugira ntuzeye, ikingira ibihimba vyacu gusaza n'ingoga, gusaza hataragera niko novuga, kuko bavuga ngo lutte contre le vieillissement des cellules. Rero tungurusumu ngo irafasha ibihimba vyacu vy'umubiri, uduhimba ndemangingo tw'umubiri, kugira ngo ntidusaze n'ingoga. Kubera iki? Kubera yuko iyi tungurusumu iratuma indani muri iyo tungurusumu hariyo ibyo bita ngo nama antioxida, kandi ubere ko twanabonye antioxida ingene zimeze, ingene zikingira ntuzeye ibihimba vy'umubiri, zikongera izo antioxida zikagirane zikahonovera, zigatuma ibihimba vy'umubiri bikora neza. Nuko turarabira hamwe amapfigo ingene bijya bintu vya pome, camwa pome kirimwo ama antioxida n'ibindi vyose twabonye ko mbure birimwo ama antioxida, ko ama antioxida akingira umubiri kugira ngo ibiwugwanya ngo bibe mwe actif, bibe nkaho mengo nta nguvu bifise. Rero umubiri asangwa tungurusumu ifasha kubera ko irimwo ama antioxida, kandi aya ma antioxida nayo akaba afasha mu kugwanya no mu gukingira umubiri kugira ngo ibiwumenasa, ibiwugwanya bihinduka ubusa, bibe neutralize. Murumva yuko rero nimba ibihimba vyacu vy'umubiri vyari biri menase par ama menace atandukanye,
bihuye n'ama-antioxida ayo ma-antioxida agaca anetraliza ivyo bintu vyagomba kugwanya umubiri wacu, bica bituma rero ibihimba vy'umubiri wacu bidasaza n'ingoga, kubera ivyo bintu vy'ama-antioxida biri muri muri tungurusumu. Kandi ayo ma-antioxida nanga berekana yuko ari ubwoko bw'ivyo bita ngo n'ama-flavonoide, kandi navyo nyene twarabibonye mu kiganiro c'ubiheruka yuko harimwo ibijanye n'ama-flavonoide za vitamine C n'izindi zifasha mu kugira ngo bigwanire umubiri, kugira ngo ushishikare kubaho umeze neza. None rero ni kino kiganiro rero kuko turarabira hamwe, mwebwe mwese mwagikurikiranye, mwakoze ku mwanya wanyu mwaduhaye. Twari dutumbereye kubabwira ibintu 10 tungurusumu idufasha. Mwebwe mutari yabonesha kuri runo rubuga rwacu rwa Ntambwe Data TV, ko basaba kwiyabonesha, ntaco muhomba kiretse yuko mwunguka igihe cyose tuba twashize ku ibiganiro, namwe mutamubibona, hanyuma tugashishikara kubana muri communauté isanzwe ikurikirana runo rubuga. Aba bantu bose bo hirya no hino bakurikirana bino biganiro bisanzwe bicishwa kuri runo rubuga rwacu rwitwa Ntambwe Data TV, natwe bikadufasha kubona yuko tudatamba twirorera. Nuko rero naho ubutaha mwari mutaramanya na jewe Janvier Manirambona, nkaba ari jewe narindemesheje kino kiganiro yaga muganga cacu cuno musi na Gahwane.